Tahu tak dong asa sulon nami. Mau lihat tema dia musuh nami alayat dorang so terbuka dia kapak katayun lihat kamu matong di hami tiki atau tuk kami marsial apa sangap dia akan nama dong sahuta Gabi dia muna tutunutan nami. suang ni madi tanah dong sahuta di partikian on nunga di pasahat hasuhuto tuhita di nalahu mamulai pakatayun manang manisi hasuhuto asa tetuk kita si sedahata manang adong dia kapadohan yung puta si julu-julu tubuh hargai na jabar juhud umar gado dia berhata amar hitima tikion naing pas mau di lorong tonga ulaw no jadi pertikian ko pasama tudungan na dua-dua na siya lorong sada manang lorong perpudi film mengenai itu. Dari majalah horas itu lima dihida nama sahuta nalau manise bona di hasuhutot jadi bos maroha pinasaha mah wahai tanah padong sahuta bos marwata dari majalah horas pasaha mamang amang pasaha manise bona di hasuhutot utiba mau lihat mah jadi di roha boha on na mahatata sudi ngasanak main tulurong kedua ho jadi setelah belum di pungungan terlumubi di tanah berdungas sahuta mulu pinagabi aunuay dinalahu manukun manang mabuhay di pakatayota tuha suhutota adong dia kapaduhan ni na dua-dua siya lapari duin na gugu manang nadanggabi si suni-suni duin na uhu dari nagabi pangupulan sugut tayo dua bulu hita margat di sori marhitima bularongan nung napajuluhu manang napaguni-huni ang kapagkatayo asa tutok kita marsi tiru-tiru wasong lima Panginoon namin gabi makuk minauras jadi makatay man kita suot namin Gabi. naparjolo sa hani mauli atay gudang matututado tuwado panyamata na martua di bata natutong madungan ni hita sa luhug na hipas do tutu hita terlumubi mahami rosya no dungudung nami hipas sami madapot to kamuna suang ninang hamuna bona ni hasuhuton hipas do didapot kami iman nagawi buhi hita marpungo padupak buhi hita di jolo ni bagas muna si gonggong nasa pangisinaon jala tutong di bagas alas ni roha dinaw kudul hita tutu marlagi-lagi tiar asa tiar matutupang gabian tiar manang parhorasan dito pa amatan na martua di bata dihita na mardonga sahuta tarlumobi ma di bonani hasuhuton jalanung tutu tamado hami busur imamangan idelas sagat dohami mamangaton ju na pinatupamunay jala so budo uwas nami minum ay si tiyo-tiyo asi matuturuhannya mata na martua di bata asa pamurnas may tudaging saudara may tubuhi si paloma ibulu jala si paneak kuni-huli na dua-dua do na madok aha malaklak na asa dia maunok na aha mahata na dia manidok na si bigyon ni si manangi si biyopon ni roha asa luhut namin na toro upotosa takas mahamu marbawa si dobo ni masu nami Mulia tema di hamura dyan nami. Jadi mulia tema dari Tuhan. Mulai hati barang dihita sa luhud na napungu di so di dokor raja irak kaning lunga busur mangan so buus minum si dityo doh bangat bar sagat marlepat juhud mulai siya kami donga sa hutam muna mandok dak sa dirope na pinatupa namin alayo ang tangyang mamuto mata di bata asa tuare kananeng ro buhay mo si Dominguez siya nun pasa patupaw namin marurupok kamu dong asa huta nang hula-hula namin asa songon hata ni si Banganon nong terpasawihoni asa dohon namin songonon na nututuay asa tititi masigo pa gulang-gulang baik rahon na otik sesedia si pangaruh masak na buhay terpatupahami
amat tidak batama panggohi pasu-pasuna matutu Dia tanis pangano. iya hatan sebanganon sinumon penggabian parhorasa do raja nabi gawe ma aku minahoras panggabi parhorasa matutu nata parhalas diari nauli diari naring ganon asi matutu rohani tuwatta sai martabataba makatutu ka nauli sai panggabi parhorasa matutu tujuran nyarion nagabe si jalota marhite di perpunguata diari nauli diari naring ganon asi matutu rohani tuwatta di pasu-pasu tuhatta makanan diulan di tangan muna di hutan nang di balian sinur maka papanan muna gawe nan diula asabu itu tu patu paun muna sikak ni nang tapangan nang taparsauliu diari nauli diari naring kanon dia kapatu paun muna nalau pasangapuk kami dongas sahuta muna terlubuhi ma dia kaluhuni saluhuna raja ni hula-hula muna dia kaharuan marharuat tujulan nyarion atau katanina tua-tua madonon nami asabonan yai puli madi dulu di sitabongan tubuh matutu dia mua kasihkan di nauli martabat ma tuari akan mangiut dia kasih jamaah di tangan alai suhu nami na tua-tua na madok say maraku din na nauli mardongat do naringkan asa aku pindah songon nahud dul si dongas songon na bardaran bulung ni bulu duri jai doi marsi jawatan si aku ni nauli dia makasih taringotan takas inna ujua purba tumakasama ujua kolak asa takas tutu ita saat maduma tumakasama saat mamora siaku ni penggawe siaku ni parhorasan takas ma musuh nami baru buat sido buat isu nami mulia ama dirajai di badu hali rajai manakasi habis itu takas ma barbuat gabi su nami gabi asa sakup ni nauli sidongan dari kan asa udur ni nasongona na berdelan Siakup songon nahudul. asa siakop songon nahudul asa udul ni songon berdelan asa takas na uju purba takasama juga kola dong takasi da tuma kasama yang goma mora raja nami raja ni hutan si takas ni nauli si takas ni naringgan nagopang di pusu-pusu nami jala solok mau di hati-hati nami di hari nak salpu di tanggal 10 buat manang na di hari minggu bunga perjulu borhat ina na huhaholong hami lau manopot Tuhan na ala niro di hamu donga sahuta sok songoni manang selhuna hula-hula nami ido sa hotok kami hami asa di otak kami hamu di borminon nalau pasahaton pamang napabotohon nasolo di hati-hati nami nagumpang di puso-puso nami bangido mahami bangido mangilik kami tuhamu dong asa hutan nami asa ulaun tadi borminon ulaun sari batu ma yang go dinalaho parborhat ni natutuan na huholing hami jala ima next ulah honota dia marsugut ima sitakasna ima jala ima pinabuana songon ima pinabutoho tuhamu dong asa hutan apa mulia tema gabi maku minahoras nungatung takas tutu marbuah-buah hamu disyaku songon nahudul sidongas songon na berdaran nungatung jujur utangi hami di panulur hamu na songon nama nak kuhitangga di bala itu di perpunguat diari nauli diari naringkano ima naung jumolo sada na tua-tua satongani keluarga ta marhite ima di otak kamu na hami donga sahuta muna suang ni dia keraja ni tutur muna hula-hula muna mangido hamu dia kapanuturio jala takas nututu hutangi hami dia lusni hamuna hasuhuton ia gor ni ulauta ima ulau sarimatua molo ditaringot dinalaho mangurupi hamuna hami ima di ulau marsugut molo hami radido dinalaho manuturi hamuna hasuhuton nami baik di gugu nang di pikiran nasa natarbain hami nahurupan nami doham alai suhu nami gabi anong dia kapaduhan ni dua-dua sepak kurdoina yang guhudali
Buido patakason tumpe manang pigahali Gabi aja nabi. ala takas doi di payuyutami mungkin 7 tahun na lewat jada pas do di si au pas manihudulakon diaw naman isi ima di parborhat ni amata naung perjului amata nahina arong dia kapaduhan ni tua-tua bolon ngota ulahon aku tu dulu dan gui panaku kota nang gua pala martahan ima di hatani ruhuti Gabi aja nabi. jadi di roha asatung elek kamu terlumu bima turajani hula-hulat di hatiai nunga di ulaun saruma tua manang nang pasahat ulus sapi tua nian bolo hami siat dong sahuta songon nahuluk koni bolo nakuha tahun suhut nami songon nagajal doon di hati-hati asatun sudinyo nakadong sahuta uboto sak munang adong bisugut aka ungut-ungut lapatan na nahuluk di si suhut nami jada ditaringok di son ala adong lubi gajal manang na diaka ulauta naso sahat lubi Gabi aja nabi. asa ini kamu mah hula-hula muna manang na tulang ta dilo roha so muni majo Panginoon nami bolo digugoy nak kaning taringok dia ka pangrupiyo ni narade mahami asa ulo ti hamuma parjolo ma pasa u atau kamu na tu hula-hula muna na event so muni ma Panginoon nami so nami Jadi mulia dia madi hamu dong masa hutan nami nama niroi hami. Jadi sok ni mah dihamu hula-hula nami na beben